Tokchaya Amchai Lukurokni Jengzali Koktuma Mane Nukhuni Ganti Hormusung Thani Nangkukmani Chamwngni Manikhuni Yapharwi Bolong Montri Mever Kumar Jamatia Kurak Shalok Khowai Hangkorbai Khopjak Tokchaya Amchai Kolabagan Ekelebo Rungnokni Thungnok Khlawo Coronani Rajono Maniwi Max Mairum Thok Alu Dal Pias Bakha Bolong Montri Mever Kumar Jamatia Te aboni logi kubuni haste bai baksa haste obo corona akare solowai tongmawo sak hojati sabsutra khai tongnani bagibo awaikha Bolong Montri Mever Kumar Jamatia kaisa chikon chachini jeng Chubakha jeng saimano tinaro Tokchaya oncol tini turasukok andaruk laigo oni bororo belai khano obak obju tongo angkhanaka amoni bagui tebusung saimano tini osomoyo belai jora hamya tini kono virus ngui tongo tini tiparajo bahaino bar mesin barai tongo belai kirima sungsa amoi kam kasrok manthogya aboni wansogui tini ang kichi cheya pharka tini pra 100 family ajaga jeng mairong rikha thok rikha te dal pias te alu te obai ke jeng soybean obai jeng Chubakha te max ro Chubakha oboni tini ekese awareness program te ang bono sai roka je ojorago jottono sap sutra khe tonan unthum tini chrairo besibak tini yagrok kangke sapan bai abro bono sakha abo jeng kriman obono tabo second strain tongo strain ngi tongo teibo rugi serious sing khanago abang jeng yakon charan sigang jeng prevention is better than cure jeng boroma sanai tomung chamang jate poriskar porichunno ketona bagai te social distance naragui tona bagai jeng bono sakha angkha kago omtini first step jeng thinango tebo khainai ang already order jak mairong rok ang sajak tebo jeng mairong rok ma khangkai jeng teibo bagnai obangai ang jottono masa obono ojora jottono jeng thancheke ma tonglainai hamjak ma tonglainai jekri rokno jeng ma chubanai obai jeng samang kaham khaikangkai ang khakago jonagon jengna hamjaknai moni bagu chini samang obon chikon chatini jeng jeng rikha buskang salote busung samang khainai je jeng mansak o wansoino tini jeng oro tulasikok area go or jeng Tokchaya oncol tini party I50 hoite jeng kisa manirok jeng bino bakha hambai